Dyma, fi ydi Lucy a fi ydi Lily-Ava, a heddiw dyn ni hefo y Welsh Whisperer i gofyn ambell i cwestiwn iddo. Pwy sydd wedi ysbrydoli chi i bod yn canol? Pwy sydd wedi ysbrydoli fi? Cwestiwn da. Pobl sydd wedi bod yn llwyddiannus dros gyfnod hir. Felly, yng Nghymru, dwi'n meddwl am bobl fel Dafydd Iwan, Bryn Fawn, John a Galyn. Pobl sydd wedi llwyddo i deithio o gwmpas y wlad am flynyddoedd mawr a pobl dal yn dod i weld nhw. Felly, dwi wedi bod yn gwneud hwn am 5 mlynedd yn unig. Ond gobeithio, pan fyddai yn hun, bydd pobl yn dal i weld fi. Felly, pobl sydd wedi llwyddo. Sut ges ti dy enw? Mae lot o pobl yn gofyn o le ddath yr enw Welsh Whisperer. Na i ddweud y gwir wrthych chi. Rhywun sy'n byw yn Lloegr, sydd erioed wedi bod i Gymru, sydd ddim yn siarad Cymraeg, dath i fyny ar enw, a welodd e llun ohona i ar y we, cyn y moustache, oedd barf mawr da fi, barf mawr di, fel Sion Corn, ond yn ddi. Okay? Ac o'n i yna yn poso tipyn bach ar ryw coeden, a wedodd e, ti'n edrych fel ryw hen seren bop Cymraeg o'r 70au neu 80au o blaen, cyn i ni cael yng ngeni. Ac wedodd e, Welsh Whisperer. A wedyn, chyfod ar cartoons pan mae'n mynd, ding, fel la, jyst ges i syniad. Ac o fyna dath yr enw, a nawr, wel, mae lot rhy hwyr yn dweud i newid yr enw. Pa iaith oedd chi'n siarad pan roedd chi'n tyfu fyny? Pa iaith o'n i'n siarad pan ni'n tyfu fyny? Cwestiwn da. Wel, o'n i'n siarad 2 iaith. Mae mam a dad fi yn dod o Loegr, felly Saesneg oedden ni'n siarad adre, ond mae mam wedi dysgu Cymraeg nawr, mae hi'n siarad Cymraeg yn rygl, a mae dad newydd ymddeol, mae wedi gorffen gweithio, mae'n dysgu nawr chydig bach, bod e'n deall lot. Ond o'n i'n siarad Cymraeg gyda rai ffrindiau, ac o'n i'n mynd i'r ysgol Sul, felly o'n i'n siarad Cymraeg fyna. Felly bach o'r 2 iaith, ond mae lot o bobl yn meddwl bod fi'n person sy'n siarad Cymraeg, felly bod fi'n methu siarad Saesneg. Dwi yn gallu siarad Saesneg, ond Cymraeg dwi'n siarad nawr gyda Mrs Whisperer a Tecwyn y ci bach sydd da fi, a wedyn dwi'n siarad y 2 iaith. Ond dwi mor lwcus bod fi'n gallu siarad Cymraeg, achos byddwn ni bendant ddim fan hyn heddi, neu byddwn ni ddim wedi cael hanner y cyfleoedd dwi wedi cael. Sut nes ti gychwyn cyfweliad? Cychwynnes i 5 mlynedd yn ôl, o'n i'n canu cwbl o ganeuon ar y gitar yn syml iawn a defnyddio hen gerddoriaeth o Gymru neu Iwerddon neu'r Alban a newid y geiriau. A nes i 1 gig yn Sir Gaerfyrddin, lawr yn De Orllewin, am tua 1/4 awr, ond oedd e'n teimlo fel tua 2 awr, ond dim ond 1/4 awr oedd hi. A wedyn oedd rhywun yn dweud, oedd hwnna'n dda, bydd rhaid ti'n neud mwy a mwy a mwy. Wedyn ges i cynigion i fynd ychydig bach bellach i ffwrdd, i fyny'r gogledd, yn y canolbarth, a nawr, mae'n anodd credu, ond dwi'n neud e llawn amser trwy'r flwyddyn yn teithio dros Gymru cyfan, a felly, yn y blynyddoedd nesaf nawr, dwi'n mynd i trio gweld os oes galw am hwn yn yr Alban ac yn Iwerddon hefyd y gweithio yn Gymraeg ac yn Saesneg yna i ddangos iddyn nhw beth sydd gennym ni fan hyn.